Diyos marahay na aldaw. Dahil nga sa daing lawgan sa kuyang agong budaan sa kuyang akin, naisipan ko namang na magpakulaw ki Pako. Tamuya ko nga ni kaning ibango tabagong taloy hali ni panahon nga ni dayan ni ako kayo nakakakakan. Kaya nga ni sabi ko sagong ko, kurukas kasi na daw. Makabot na naman kita niya ako sa sulod. Nga ning makadakol naman kitang mako ang tabagwa. Dakol naman ang supsupon. Kaya nga ni kaskaso na kung maghanap kita bagwang maski sa ingani nagapo. Tigsisigna po talaga kito. Tayo pala niya ako doon nagtatarago ang mga tabagwa. Kaya tawag ko pala sa pagpapasignap. Nakadakol baga o. Kaya nga sa may part na ini, dakol-dakol man nga ni pala na ako. Hulig din naman kita sa saro. Grabe. Yaon talaga digdi ang pinakadakol. Nagtatarago talaga sa pinakasulok-sulok. Ayan. Diba? Puro ko kung pati sa gapo. Tabagwang. Talagang pakahanap talaga. Pakasignapon mo talaga ang tabagwang sa gapo. Igwa ka makimakukuha sa bulod, sa salog. Kaso nga ni, dit man sana makukuha mo sa indang tabagwang. Pero mas dakol talaga ang tabagwang digdi sa sulong. Kadawa nga sa ina part na matubig-tubig buda magapo. Dakulon talaga ang tabagwang. Basta mahigos ka lang maghanap, dakol kang makukuha. Sabi nga ni kang agong kumagbakal na lang da kami sa Malinaw Sentro. Kaya nga ni nagdumay nga ni kami sa Malinaw Sentro, dami nga ni kami nakakuha. Sabi nga ni sa muya kang paratinda, dipisilon da ang paghanap kang tabagwang. Kaya man da sinda nagtitinda dumang tabagwang sa sentro. Sabi ko nga ni sa agong kumadama na daw sa nakita sa sulong. Mahanap na sa nakita. Sa sobrang ka-excited ang ko. Kaskaso na nga na kung maghanap kita bagwang. At least namang pag naghanap ka libre doon na namang demo na namang bakalo ng tabagwang. Maski sa insay nga na ako nakalako paghanap. Taga po pala nagtatarago man tabagwang. Pati pala sa mga punong kayo nagsasaraka. Durukutong pati. Kaamay nga ni kami nakatapos pagwaki tabagwang. Mapasiring naman kami sa sentro maagi ta. Mahiling naman kung igwa naman pa kung mabakalan. Yun na nga yan dahil naman nga daki pa ko. Kaya naisipan ko na lang magpasiring naman sa bulod. Maray naman doon makahanap-hanap pa na namang. Ininganing nahiling nindong piko ko ang kukipa ko. Nakikihagad lang ako tabako may man iyan sa dire. Kundi tabi kang kad sa dire. Sige lang pangualang ka mo dyan. Basta igwa. Kuasa na. Mga kaprobinsya na hagad na baga kita ngunya. Kapag halit tabaga sa pagkukuaki tabagwang. Pasiring naman kita digdi sa bulod para manguaki pa ko. Kundi nakahiling baga ako ki nagluluka. Sabi ko mabakal daw ako ki sarong sakong bagol. Ta tipid-tipid namang ini sa panggato. Makasaro ka sa ng pidaso o duwang pidaso kahoy. Itagulyab mo ang bago. Makakapahubas ka na baga kain. Pag ako nga nagluluto, tigamit ko ang bagol. Tigabot ini sa kuya sarong sako ki duwang buwan. Kaya saan ka pa? Makakatipid ka talaga. Pero dipisilong pa lang kayo niyang pagsalansa. Sarong sako pa lang kay ni ang salansa mo kung saradit sa diswalo. Pero pag daroda ko lapito. Kaya nga ni luway-luway yun ang pagsalansa ko kung mga bagol ta. Muya ko nga ning dasok-dasok kung buda. Siksikon ang mga bagol sa sako ta. Na pag nag-uli ka bako ka namang lugi. Kaya sabi nga ni kang may-ari ka mga bagol na ini. Sige na lagi ni sa nakila gani. Basta nga kaya mo pang daraho. Bako man nga ni ako ang madara. Dali-dali na nga ni kami magpauli ta. Udto na maluto pa. Kaya nga ni pag abot-abot ko dinali ko ang paglinig kan tabagwang tanganing madali kami makaluto. Harap pa lang kay ni ang paglinig ka tabagwang kaipuan pala. Putulon mo sa pinakadulo. Takon dahil mo putulon sa pinakadulo. Dahil mo man kaya masusupsup ang lamang kan tabagwang. So ayan na tapos na kita sa pagpuputol kan pinakadulo kan tabagwang. Kaipuan tanay ning linigong kimaray pakabanlawan tamuya ko talaga malinaw ang pagkakabanlaw kang tabagwang. Pagkatapos ko palang paggiris kang bawang sibuyas ginunaw ko na palang sunyo pakagunawa sinara linag sa kawali diretso ko man linag so mga bawang sibuyas buda asin para bukag ko na so diretso tanan linag so tabagwang. Mga kaprobinsyana dahil pala nindo dyan nahiling so good kanyo pero okay lang ito at least may gata buda masira ang pakaluto. Ininot ko palang binuntog so tabagwang tanganing maluto kimaray ang laman. So ayan na dit pa bukag hugasan ta na sopa ko pakahugasan ta man kimaray nganing malinig kimaray ta isunod ta ng ilaat bubuntog ta naman. Dit pa nga ni kay ning halat-halat kay oras buda pira pa kay ning buka maluto na ini kaya nga ni guragambahan ko na tanganing madali maluto. Grabe na talagang punaw ko kaya rulaganan ko na talaga kay bagol so pigluluto ko tanganing madali. O excited lang talaga akong makakakang tabagwang. Masira mo kaya yung pigsusupso. Ayan na malapit na talagang maluto. Manato talaga. Siram sana karana. Biyo ka talaga kaining magliway-liway pag nagkakakang grab. Ang sarong kaldero mo kaining maluto. Minsan deng tada talaga hilingon talaga. Pati pa nga naghiraro sa kakasupsup kan tabagwang. Siram sana. Saan ka pa?